Mamangai matamda lam amada ningthau maharani ama palamme mabani matam kuina mamita masa udrabagi tung masanupa ama yaurame adubo laibak thibade masanupa adu mitangba oina poklame ningthauna mamitangba masa adubo yeng asumna khallame asukoina imita isa amata uraktena wana leirubani adubo Isorgi nongdamdagi isa amadi uzare adubu asuk nungaigadawba mikup asida mitangba isa oina pangjaba asina nungaifam khangdre aikhoide ahal oisilakle aikoina leikidraba matungda isa asidi bikhyarigi masa amadagi henna wana hingobadi soidre aduna isa asi hatoklurage asi khaladuna athengba ahingi matamda aronba pije setuna Nungaina maharanigi manakta tumduna leiriba masa adubu tuminna konung adudagi puthораktuna umang tamna laklamme umangi maya yauraklabada masanupa adubu monmon lauba napi matakta thamlamme aduga mahaksu makhukhuda kunduna makhul ani lonaduna mamit jejet uisinduna umangi lairembi aduda khurumduna asumna haijaramme umang asibu konbiriba Lairembi ima ibema ayhakna ngasi imana hakina famda isa asi sinajarabani karigumba isa asigi tunggi punsida mitoi mihenba oigadawba lairabadi tekta kaida isa asibu mapa aiga amuk thengnahanbiu aduga karigumba aigi isa asina aikoina laikhidraba matamda bikhyani amagi machadagi hena phibam sokna hingadawba oirabadi isa asibu sa kaigi masinja ohenbikro asumna umangi lairembi asida haijirabagi matungda mahaki khuningthauda siriba khudop adu lautoktuna lengyan phi adugi phi machet ama setuna khudop aduda kisillaga masanupa adugi mangakta sijanbiramlaga ningthau adu songlaba umang aduda naitong hundokpiramlaga mahakti konum tamna halaklamme konung yorabada karisu khangda uda saduna tumina adum tumduna leirame asomdasu ahing aduda umang adugi manungda naaduna leiriba magi mapuroiba lairel adubu lairel amom aduna seba tawrame adubu lairel laba adu adumak ahing aduda mathwai tharame mapuroibena mathwai manglabasu lairel amom adudi karisuna sungbide maramdi mikup kharagi manungda hidak thaduna mapuroibabu hinganba yai aduna lairen amom asina thawa isa sadana mapuroibagi thawa yaudraba haksang adubu thamlamlaga lairen amom adu hidak thiba tholaklamme adubu mahakna lakliba maikai adudi onaramme maram asina mahakna thirakliba hidak pambi adudi thengnaramde phana kuina thiraba phawba hidak phanglaktraba adudadi mapuroiba hinganba ngambagi matam loisilaktaure khanbada mathwai adu nenik laurame adubu hidak adu thina matam adu hendokirame masidagi lairen amom adu kapna mapuroibagi manakta halaklame halakpa asidadi mahak asamba lambi amada oina laklamme asamba lambi asida lakpa matamda angang ama kapagi khonjen tarame khonjel asigi maikaida oina lairen amom adu laklamme matam asida thengnare angang ama mahakna angang asida munna yengduna leirame matam asida mahakna angang ase kappada mapi tadabadu uramme matam asidagi mahakna khangba ngamlamme angang ase mamitang le haiba mahak ngaihakti angang asida nungsina yenglamme adubu mapuroiba lairengi manaktamna amuk laklamme mapuroibagi manak yorabada mahak mapuroibabu kanba ngamahudre khallubada mayamna kaplamme aduga mapuroiba lairengi mamit animak kothoklaga angang adugi manakta mapuroibagi lairen mamit adubu puduna laklamme angang adugi manak yorabada mapuroibagi mamit anidubu angang aduda hapsanbiramlaga lairen amom adu kapna satkiramme nonga labada maharani adu masa lairamdaba aduda angaubi amagi matawgum
ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯊ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯞꯄꯗ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯕ ꯎꯔꯒ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯟꯅꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯈꯤ꯫